Панэльныя дамы быццам аголены, у іх няма прыцягальных фасадаў. Даволі простыя будынкі, але з нейкім асаблівым густам. Архітэктура старых дамоў і двароў, але без выяў людзей. Мастачка зрабіла такі ход спецыяльна. Акцэнт выключна на панелькі. З імі у творцы ёсць свая гісторыя і ўспаміны з дзяцінства. Ездила или ездит и гуляет по Минску и схватывает наиболее характерные сюжеты вот подобного плана. Но явно это связано с какими-то воспоминаниями, ну или жизнью в подобных панельных домах. Тут как бы присутствует и живопись, и графика, в том числе она затрагивает и наши гаражи, кварталами которых окружен весь этот центр и город Минск. Дзевяціпавярховы і яшчэ адзін паверх — даволі класічны твор сучасных рэалій. Але мастачка некаторым будынкам надае незвычайныя формы. Дом прадстаўлены кубам. Гэта будзе толькі прывабліваць вока наведвальніка. Вот эти разные типы характеров, характеры пятиэтажные, блочные, панельные, вот, характеры девятиэтажные, 12-этажные. Раньше в изобразительном искусстве главным персонажем являлся человек, то тут мы видим, так сказать, очеловечивание хрущевок, панелек. Дом – это живой организм, это улей, состоящий из сот. В этих сотах живут наши родственники, живем мы сами, где мы отдыхаем, где проходят наши свадьбы, поминки, встречи и так далее. Гэтыя будынкі ўжо само па сабе адлюстраванне жыцця чалавека, за якім можна паназіраць яшчэ да сярэдзіны кастрычніка.